Tekan like dan subscribe sebelum kamu tonton video ini ya. 3 fakta kapibara yang bikin kamu takjub. Kapibara itu hewan paling chill di dunia. Tapi kamu udah tahu 3 fakta ini belum? Fakta pertama, tikus terbesar di dunia. Kapibara masih keluarga tikus dan dia yang paling besar. Beratnya bisa sampai 60 kg. Fakta kedua, jago renang. Kakinya berselaput kayak bebek. Dia bisa menyelam sampai 5 menit untuk mendinginkan tubuhnya. Fakta ketiga, sahabat semua hewan. Kapibara bisa akrab sama siapa aja. Monyet, burung, bahkan buaya pun diajak nongkrong. Fakta mana yang paling bikin kamu heran? Tulis di komentar ya.